қыздар, мен трайн эффект ішіп жатырмын. Мынау бұл соңғысы. И онымен бірге мен коллаген ішіп жатырмын. Қараңыздар, мынау коллаген. Халал коллаген. Спокойно шеберге болады. Коробкасының жерінде халал деген несі бар. Арықтауға көмектеседі, аппетитті басады, содан кейін лимфатическая системаны біздің қалыпқа келтіреді. В общем, денеміздегі артық салмақ ол көбінесе жаңағы жидкість болады. Сол жидкісті денедегі алып шығады. Бұны күніне 2 мезгіл ішуге болады, 1 мезгіл ішуге болады. В общем, для хорошего эффекта 2 мезгіл ішу керек. Яғни мына мен артық салмақты кетіремін. Ал коллагенмен мен жаңағы салбырап жатқан терілерді тартамын. Яғни бұл коллаген эластичность терінің жаңағы серпімділігін дейді ғой. В общем, подтягивайте живот, мысалы, после кесарева қалып болған жаңағы не болады ғой. Фартук, валик дейді, салбыраған, в общем, қарынан құтылу керек қой, в общем, мақсат сол. Сондықтан осы екеуі идеальный комбо. Драйн мен коллаген, в общем, так, қыздар, міне. Керек болса, заказ беріңіздер, көріңіздер, бір-бір пачкадан алыңыздар. Біздің драйн эффект вообще, ну, хит, супер продукт. Еще жаңартылған түрі шықты, қызыл түрі, оның вообще дәмі күшті тоже. Коллагеннің тоже жаңадан түрі шықты, еще вишневый түрі бар. Осы екеуін алсаңыздар болады.